Mae'r gronfa wedi bod o fudd anferthol i economi Ynys Môn. Mae yna 16.1 miliwn o bunna wedi wario ledled y sir ac wrth gwrs wedi helpu dros 400 o fusnesau, sefydliadau wedi elwa o'r gronfa a dros 600 o fusnesau hefyd wedi cael cymorth trwy'r gronfa. A mae hefyd wedi galluogi ni i wella yn Mana Gwyrdd ac yn trigolion ni ledled yr ynys mwyn sicrhau ffyniant a gwellhad ansawdd bywyd y cymunedau yma ar yr ynys. Mae'r cynllun wedi bod yn rhedeg rwan ers dros flwyddyn. Da ni wedi bod yn cydweithio efo lot o wahanol busnesau yn Ynys Môn. Da ni wedi cefnogi 16 cwmni i gyd. Mae llawer o fusnesau sydd wedi cael lleoli yn Ynys Môn wedi elwa o gefnogaeth ein graddedigion. Wel, diolch i'r gronfa a'r cynllun yma. Dwi'n teimlo mod i wedi cael y cam cyntaf i fewn i'r byd gwaith wrth dderbyn interniaeth. Dwi'n teimlo bod ateb wedi agor yn llygad i bod yna lawer o gyfleoedd i gael gweithio adre yma ar y stepan drws. Dwi wedi bod yn fwy cyffyrddus yn mynd fewn i'r byd gwaith a heb y cyfle yma, dwi'n meddwl fysa hynna wedi bod yn bosib. Mae'r SPF wedi helpu ni i tyfu yr gwaith da ni'n cynnig yn barod ac i roed hyd yn oed fwy o cymorth i busnesau. Da ni wedi gallu rhoi adolygiadau digidol a carbon isel i busnesau. Gyda hynna gafon ni grantiau hefyd. Nid yn unig cyngor, ond arian i wneud be oedden ni'n cynghori iddyn nhw ddigwydd i helpu busnesau tyfu yn yr rhanbarth. Mae wedi helpu i roi pwyslais ar y gwaith da ni'n wneud a galluogi ni hefyd i roed yr arian iddyn nhw i nhw ddod â y reuddwyd yna'n wir yma ym Môn. Mae'n dwi'n gret i helpu symud peli ymlaen achos da ni wedi gallu cael drysau i gael ei agor gan y nhw. Pres wrth gwrs hefyd yn gret, ond hefyd jyst yr mentwriaeth i gallu dweud ella meddwl am wneud hyn yn lle wneud hyn, a wedyn mae'n jyst i bod yn gret i ni gallu cael syniadau arall. Nid yn unig mae wedi bod yn gymorth i fusnesau, mae hefyd wedi galluogi ni wneud yn cymunedau ni yn llefydd llawer brafiach i fyw. Mae yna 500 metr sgwâr o lefydd gwyrdd wedi elwa o'r gronfa a hefyd da ni wedi llwyddo i blannu 5,000 o goed ar hyd y lled yr ynys. Mi fyddwn ni'n gwneud gweithgareddau bob dydd Gwener yn wahanol safleoedd ar Ynys Môn sy'n cynnwys oedolion hefo anghenion arbennig. It's very important for the future that we have these kind of groups because it's a place where they can come and be in a group and hang out with their friends and still learn and get exercise at the same time. Mae SPF wedi helpu ni lot efo ariannu'r hubs gwahanol o amgylch yr ynys da ni'n wneud i'r pobl sy'n byw efo dementia a carers nhw. So mae un yn Amlwch a Benllach, Llangefni, Holyhead. Mae wedi helpu i dod â pobl at ei gilydd. Mae'r carers wedi cael lot allan ohoni. Maen nhw'n gallu helpu ei gilydd a mae'n chance nhw'n gael allan o'r tŷ a siarad efo pobl sy'n mynd trwy'r peth â nhw hefyd. Da ni wedi cael grant y pres i gario ymlaen. Mae'n bwysig bod yr oedolion yn beth da ni'n cael inclusion, bod nhw'n cael yr fraint o gwneud gweithgareddau tu allan, cadw'n heini, cadw'n iach a medru mwynhau Ynys Môn. Mae yna dros 1,000 o bobl wedi elwa hefyd wrth ennill cymwysterau newydd i sicrhau bod nhw wedyn yn gallu chwilio am ffynonellau gwahanol o waith. A dwi'n meddwl bod hwnna yn adlewyrchu'r buddsoddiad da ni fel cyngor ac fel ynys yn ei wneud yn pobl ifanc ni ar gyfer y dyfodol. Mae SPF wedi rannu lot be mae MonCF wedi gwneud dros y blynyddoedd dwytha yma rwan. Fel sefydliad, da ni yma i helpu bobl Môn i gwella sefyllfa mewn gwaith, sefyllfa i gyrfa, ond hefyd i helpu busnesau bach i wneud sefydlu neu dyfu. The opportunities that I've had to obviously to come into MonCF and get the skills what I need, it's really given me a boost. I was down and out a little bit looking for work, but MonCF have opened doors for me now. And they give me a lot of opportunity and scope to better myself, so looking forward to the future with that.
Da ni wedi bod yn ffodus iawn drwy'r cynllun SPF i fod wedi gallu adnewyddu stafall oedd yn arfer bod yn storfa lyfra. Da ni bellach wedi gallu troi honno i mewn i fod yn stafall aml bwrpas ar gyfer defnydd cymunedol ac i ni fod yn ei ddefnyddio i gynnal gweithgareddau a digwyddiadau. Da ni hefyd wedi gallu rhedeg cyfres o weithgareddau, gweithdai, sesiynau hefo awduron na fysa ni ddim wedi gallu ei gwneud fel arall a maen nhw wedi bod yn llwyddiannus iawn. Dwi'n meddwl beth mae'n neud ydy dangos yn ymrwymiad ni fel Cyngor Sir i'n trigolion ni yma ar Ynys Môn. Mae'r buddsoddiad yn pobl ifanc ni, yn gwella eu sgiliau nhw, yn gwella ansawdd bywyd yn trigolion ni. Mae'r gronfa'n holl bwysig mwyn sicrhau ffyniant yn economi'r Ynys.